Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob phooj ywg txhua leej txhua tus na, kuv yuav coj peb mus saib ib tug niam tij nyob rau teb chaws no. Tus niam tij no kuj tsis paub hais tias yog tim tsav xwm dab tsi los tim tus xwm txheej dab tsi. Nws kuj sawv ua li peb Hmoob hais ua neeg pab neeg tsis meej pem. Yog li ntawd kuv kuj hnov hnov lawv tham xwb, tab sis zaum no kuv yuav coj peb mus ncig xauj kom pom kiag thiab peb mus nrog nws tham kiag seb tus neeg puas muaj tseeb li qhov sawv daws paub thiab puas muaj tseeb li qhov sawv daws hnov. Tus neeg no nws yog ib tug uas tsis meej pem lawm na, tsis meej pem ces nws kuj nyob muaj vaj muaj tse thiab, tab sis nws kuj muab vaj tse rhuav thaum nws tsis nco qab tsis meej pem ntawd, nws muab vaj tse rhuav tag. Ces nws cia li sau nra los nyob rau lawv ib lub hoob nab na, ib lub tsev quav hais li ntawd na. Rau ntawm no ces nws cia li los nyob ua dog dig no tus ntawm no ntag na. Niam tij, yog li ntawd thaum ntej ces koj nyob nyob ces koj cia li pheej npau suav pom hlob xwm. Pheej npau suav pom, npau suav pom ces nws tuag tab sis nws pheej pheej nws pheej los ua kuv ces nws tuag tau plaub hnub ces kuv yeej npau suav pom txog tav no. Tuag tau plaub hnub ces koj twb npau suav pom txog tsam no. Tuag tau plaub hnub ces kuv tuag tau plaub hmo, plaub hmo kawg ces kuv pw hauv tsev ces kuv hnov kuv pw kuv ib leeg, wb ob niam tub xwb, ob niam tub pw ces kuv hnov nrov tau no ntawm kwj tse npaum nkaus luag tsis nyuj sib nraus, kuv sawv tsees mus saib na cas tsis pom. Ces ntshai nws muab kuv tus ntsuj zuag thaum ntawd pais los cas. Ces kuv cia li ua neeg tsis meej tsis pem, tsis meej tsis pem los ces tam no ces nws tias cov neeb saub no yog nws ua nws tshaj los no hais ntawd. Neeb saub ces ua ntawd ces muaj neeb saub no. Cov neeb saub nws tshaj los neeb nom neeb si no kawg, neeb nom neeb si neeb saub no kawg, tab sis mas hais tias tsaib ub tau ob xyoos no lawm yom, tsaib no thaum Kaus Xyoob tus tswv tuaj tuaj kuv meej pem kawg, kuv tsis meej pem. Kaus Xyoob tus tswv tuaj tuaj ces toj pob twb lawb ib lwm dhau plaws ces lwm xyoo los lwm xyoo ub lwm xyoo kawg nkaus lwm xyoo xwb. Ces hauv toj yuav nias neeg no na hais ntawd na. Hauv toj yuav nias neeg. Hauv toj yuav nias neeg. Hauv toj no yog dab tsi? Hauv toj no yog tsov loj yuav tom neeg no na hais ntawd. Tsov loj yuav tom neeg no. Hauv toj yuav nias neeg hais ntawd, hauv toj nias neeg, hauv toj nias neeg. Hauv toj nias no mas luag ua lus paj xwb. Hais tias tsov muaj neeg no, tsov muaj mab sua, yuav muaj mab sua mus yuav muaj hmoo ntej. Mas tsov tom tas mas no mas sawv lawv qab mas tsov rog yuav loj li loj tiag no los hais ntawd koj niam tij paub qhav lauj. Ces koj paub qhav yog? Paub qhav hais ntawd, tsov los tsov vaj Hmoob, rog rog vaj Hmoob no hais ntawd na. Tab sis nej leej twg kom nej nrhiav ib tug nais khu. Tus nais khu ua cas? Ob tug nais khu qhia, cov peb tug nais khu no kom qhia cov ntawv Nplog, qhia ntawv Nplog, qhia ntawv A kiv nrog, qhov kom ib tug nrhiav ib tug los thee thib kom qhia cov ntawv nom ntawv, cov ntawv nom es, cov ntawv koom haum xeeb no na. Hais li ntawd no. Koom haum xeeb thiaj ntawv Hmoob tiag tiag, ho los txeeb ntawv Vwm no hais ntawd na. Hais li ntawd no. Kuv yog neeg Vwm tab sis kuv ho tsis vau cov Vwm thiab, cov Vwm kuv tsis vau na. Koj yog neeg Vwm tab sis mas cov Vwm koj tsis hais thiab. Cov Vwm kuv tsis vau na. Ho cov hais li niam Xaiv Vwj lawv hais ua neeb, ua mus mas me lawv hais, kwv txhiaj Hmoob Qos kuv tsis txawj thiab na. Kwv txhiaj Hmoob Qos koj tsis txawj, kwv txhiaj Hmoob Qos hais li cas no? Kuv txawj xwb. Kwv txhiaj Hmoob Qos hais li cas? Kwv txhiaj Hmoob Qos ces hais li yam lawv hais ntawd thiab, hais li kwv txhiaj Lawj Dab kuv tsis, hais li Hmoob Lawj Dab kuv tsis yog, hais li Hmoob Hu Nkauj kuv tsis xwb. Kuv hais Zob Tshoob, hais Zob Tshoob hais txiv xaiv nkaus nkaus xwb ne. Thaum ntej ne niam tij, thaum koj yuav tsis nco qab ntawd ua ntej no ntais koj pheej pom hlob xwm los npau suav rau koj ntawd thiab. Npau suav xwb tsis pom dab tsi, npau suav xwb tiag tiag kawg. Es kuv hnov lawv tham tias koj hais rau lawv hais tias hlob xwm los nyob tid kom koj mus coj los no nyaj tsis muaj as. Tsis muaj, npau suav xwb. Npau suav xwb los? Pom paj pom paj pom kawg. Yog pom tus eej ces tsis coj los yuav li kuv hais nag hmo. Yog pom tus eej los, niag eej los niag txiv neej yawg no los kuv tsis nthos nkaus tes, nthos lawv twb tuag. Es yog li ntawd, koj lub tsev muaj cov qhov ntawd koj muab xyuas ne? Kuv muab lij xyuas, lij xyuas thoob plaws qab tsag nram no li thoob plaws os. Hauv tsev lij tib si qhav ne. Es koj xauj ntawd puas pom nim no, puas pom lub qhov uas lub qhov ntawd lawv hais tias qhov dab no, koj hais tias qhov dab no, koj hais li ntawd rau lawv, koj xauj ntawd mus puas pom dab nyob hauv thiab puas pom? Tsis pom dab, tsis pom dab tab sis nws koj nkag puas laib mus hauv Tsis nkag, kuv nkag tsis laib tab sis nws twv kuv tias yog zaj no, yog zaj no kawg. Zaj no los? Zaj muam zaj nus no kawg ob tug no. Yog zaj niam mas peb tug tab sis zaj niam tsis mus ces, nws niam tsis mus ces ob tug nus mus xwb tab sis tus muam tom hav taj zog kuv thiaj muab ntes cob tas luaj na. Ces koj muab cob rau tas luaj, tas luaj coj mus ua cas no? Paub a, xyov tas luaj ua cas, cob tas luaj tes no tiag tiag lauj, cob tas luaj nag hmo na. Koj nyuam qhuav ntes cob nag hmo xwb? Cob nag hmo, nag hmo thaum 10 moos ho 11 moos ntawd cob tas luaj tes lauj. Hais tias nws tseem npa lawm, nws tseem npa lawm no, nws tseem npa lawm no. Tus no zaj muam zaj, tus no nab muam nab nqws tw tiag tiag no lauj, zaj muam zaj nqws tw nab muam nab nqws tw. Thaum ib hais kiv nqws tw ua ntej ces tsam nws ua nqws tw lawv qab no hais ntawd. Hais li ntawd no. Mas yog kuv txheev nws tuaj, kuv txheev nws tuaj, nws twv kuv, kuv txheev nws tuaj. Koj txheev li cas nws ho tuaj na? Kuv ua ces nws tuaj xwb thiab, nws tuaj nyob ntawd sab seej ces kuv ntes nkaus dhau nkaus nej qhov xwb tiag. Koj ua khawv koob los yog koj ua li cas? Kuv ua ces nws tuaj, nws tuaj nyob, nws tias nws dag tias nws yog kuv tub, kuv tub no kuv ntes tau tshiab tshiab, kuv ntxhov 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 tsis laib, kuv xuas lam hwj cug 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 na nws kom nws nkag lam hwj, nws tsis kam nkag lam hwj, muab lub xab paij cug nws ho nkag lub xab paij ces muab lub taub xab paij cob tas luaj a. Ntshe nws nqhis xab paij as. Nqhis xab paij, nws noj xab paij ho, mas nws nyiam nyob lub hauv lub xab paij ntaus leb qhav nej lawm. Koj ntaus leb zoo li cas rau? Ntaus leb qhav nej cob tas luaj tes, kuv tsis paub cob tas luaj no. Ntaus leb qhav nej lauj, muab cob tas luaj tiag. Yog li ntawd tus zoo li cas? Tus zoo nkaus tus nab tsiav, tus taub hau loj loj pluav pluav khwv kas tus hauv kuv ce hauv lawm. Koj tseem cia ib tug hauv koj thiab? Nyob qhov twg no? Qhov koj xwb. Koj tsis khwv nab tsiav yog? Ces koj ntes laib tus zoo koj ntim rau. Ces koj muab txheev txheev ces koj muab ntxias ntxias ces nkag poom paj xaij ces poom. Kuv xuas na nws ruam ruam tus nab tsiav ces kuv xuas na cas kuv twb tu. Ces kuv phoj tias yog tus nab muam, nab muam tom tom nab nus kom kuv ntes no ces kuv ntes lawm. Ces koj muab ntim rau poom xab paij ces koj muab cob tas luaj lawm. Cob tas luaj tes. Hais tias yog tus nab muam nab nus no, tus no tus nab muam no zov tsis. Hais li ntawd no. Khwv li tus nab tsiav, khwv tus nab qab tsiav nplog tiam sis tus nab nplog tsis zoo ntawd. Tus nab nplog kuv twb pom kawg. Muaj ib co nab nplog ib co nab hmoob thiab. Tus nab qab tsiav nplog es quaj ntxeg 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 no mas khwv tsis khwv tus ntawd. Tsis khwv tus ntawd thiab. Tsis khwv tus ntawd, tus ntawd du du, tus du du nplua nplua, tus nab nplua nplua li es cov qab leej nam, nab qab leej nam. Tab sis tus ho tsis txaij tus du du, muab cob tas luaj, kuv ntshai ntshai. Kuv txheev nws tuaj, kuv txheev nws tuaj, kuv txheev nws tuaj, kuv twv nws tuaj, kuv twv nws tuaj. Koj twv li cas nws ho tuaj na? Kuv twv nws tuaj, xyov kuv ua cas kuv twv nws tuaj, nws tsis ruam ruam, kuv tsis ntes laib xwb na. Ces koj cia li tuaj, koj tuaj nyob qhov no ces nws tseem lawv koj qab tuaj no? Npom nws lawv kuv qab tuaj no, kuv thiaj muab nws ntes laib. Nws twv kuv, nws twv kuv. Nws twv kuv, nws los hais tias kuv phuam tias nws los thawj ua ib tug me nyuam rau kuv plab, kom kuv ntes, kom kuv ntes no kuv ntes cob tas luaj tes. Nws siab phem nws twv kuv. Nws siab phem nws twv koj yog? Kuv thiaj muab nws ntes na, nws twv kuv. Mus zaj teb kuv yeej mus tau, mus xob teb kuv yeej mus nyog, tam sim no ua rog ntiaj teb kuv yeej ua tau lawm, kuv tsis ntshai lawm. Ua rog ces koj yeej tsis ntshai li yog? Tsuj los kuv yeej tsuj tau. Txoj saw los leej twg saib yeej mus tsis tau, nej mus saib ne, tam sim kuv cia koj mus saib tim tsev tiag, tas mus saib los tiag. Ces yog ua rog los koj yeej ua tau, ntuj vau koj yeej txheem yog? Kuv ua rog ntiaj teb luaj yum no ces xyov lawv kom kuv mus ua niam nkauj ntsuab, ua niam nkauj ntsuab es dab tsi, ua niam nkauj ntsuab es mus pliaj av pliaj, mus pliaj av yog Paj Zeb hais no a. Mus pliaj av. Tsis tiaj pliaj kom tiaj, tsis tu pliaj kom tu, tshav kom tiaj pliaj kom tu no xyov dab tsi. Hais ntawd. Ces koj mus ntawd ces ntuj vau los koj thiaj yuav txheem yog? Hais ntawd hais tias kom mus ua niam nkauj ntsuab pheej teb pheej chaw mas mam siv ib qho zus mus. Thaum ntej ces dob nroj dob nroj ces dob nroj tas ces yuav pheej av no hais ntawd. Hais ntawd. Yog ntuj vau koj yuav muaj dab tsi txheem mas? Ntuj vau ces kuv tsis paub txheem ntuj tab sis ua rog ces mus ua tau lawm tam sim no na. Ua tau lawm yog? Rog ntiaj teb kuv pheej txheem tau tau lauj. Kuv tsis ntshai lauj tam sim no na. Mas khoom ua rog los muab cob kuv tas, ho khoom hmoov los muab cob kuv tas lawm. Lawv muab dab tsi rau koj ua rog xwb mas? Lawv muab, tsis muab, lawv muab ob rab niag phom nraum qab tsag nraud rau kuv ua ua huj tias phom yog phom ua rog no xyov dab tsi. Ob rab phom no li cas koj muab kuv saib sob. Saib saib tias khoom ua rog no. Saib tus niam tij no lawv muab ob rab phom rau nws ua rog no saib saib. Tias no yog khoom ua rog no ces kuj no tias khoom ua rog no tiag. Ob rab koj yog? Kuv ua rog no tiag, dab tsi ne yog? Ob rab koj ces coj mus ua rog ntiaj teb ntag lauj yog? Tias hub phom no tiag. Tias hub phom no muab kuv ua, kuv ua, ua dab tsi no yog? Ces koj thiaj coj los cia nraum no. Coj los cia no, niag nab kuv ntes hauv no thiab niag zaj nab na. Niag zaj nyob hauv koj yog? Kuv ntes hauv no, kuv ntes hauv no, saib saib nyob hauv no, kuv ntes hauv no laib hauv no. Niag zaj tawm hauv koj los? Nws nkaum hauv no, kuv txheev nws tuaj nws saib saib kuv xyuas na cas nws twv twv kuv xyuas na nkaum tib pob no ces kuv nthau nkaus no. Nws tias nws yog kuv tus tub no ces kuv nqa mus txog nram nceb muab nws nyob nrad nws tsis kam nws taib khawv nkaus kuv taub hau sab no ces kuv thiaj muab nws kwv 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 los txog no, muab nws tso nws tsis kam mus qhov twg thiab, muab nws ntim rau lub qhov raj, lub qhov raj thaub lawm tawm no nws tsis kam nws mus qhov thiab. Kuv thiaj muab nws twv rau lam hwj nws tsis kam nkag lam hwj nws cia nws nyiam ua taub sab paij no thiaj muab taub sab paij pub nws noj luaj. Ces nws nqhis xab paij ces nws cia nkag hauv lawm. Nws taub sab paij nom yog. Taub sab paij nom yog. Qhav nej lauj, le qhav nej qhav nej. Ces ob rab phom ces ob rab ntawm koj ob rab yuav rog lawm yog? Lawv tias khoom ua rog ntiaj teb no yog khoom vaj Hmoob no hais ntawd. Thaum ub ces lawv hais tias, lawv hais rau koj hais tias vaj Hmoob muab cov koj ua rog no yog? Cov khoom no khoom ua rog ua rog no, Aib Ua Xim hais tias Aib Ua Xim tuag tom Naj Moom no na. Los. Oob Xim Nav Xais xov tooj Nav Xais Nyiaj Hawj no hais ntawd. Mas tiab no yog tiab niam Oob Xim no yog. Tiab niam Oob Xim no los niam koj no. Tiab Oob Xim muab hu los ua kom kuv ua nom no xyov dab tsi kuv tsis paub. Ces lawv kom lawv muab ob rab rau koj, ob rab ntawm koj rau koj ua phom. Ces muab daim tiab rau koj ces koj hnav ces kom koj ua nom no yog. Los hu ua rog tab sis kom kuv aib kuam rau kuv no, kuv aib kuam pais twg pawv a. Pawv kuv aib kuam lawv tias pais nyob mus saj no. Tsis ua cas na niam tij na, peb los saib koj li no vam thiab cia siab hais tias tej zaum ntiaj tog qaum pes lawv pom koj tej zaum lawv yuav pab hlub koj thiab. Kuv yuav ua neeb thiab hais ntawd xwb, hais ntawd xwb. Lawv yuav hlub tej zaum sawv daws yuav pab hlub koj thiab. Muaj dab tsi los nim no koj tej zaum yeej yuav tsum muaj qhov feeb meej xwb na. Ib tsoom phooj ywg Hmoob sawv daws los yog cov niam cov txiv tus hlob tus yau ntiaj tog qaum pes na, tus ntawm no yog peb tus niam tij, kuj tsis paub hais tias thaum lub hauv paus yog vim li cas tiag tiag, kuj tsis tau nrog lawv nyob ua ke thiab, xyov yog lawv ua lawv li cas tab sis mas nws kuj tsis feeb meej. Ces yog li ntawd nws kuj los tsheej tsav xwm no lawm, ces peb kuj tau tuaj nrog nws tham me ntsis no ces qhov no kuj yog ib qho xov xwm txaus ntshai kawg kiag na ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob na. Yog leej twg tus txheeb tus ze yog thaum zoo li no los yeej nyuaj rau cov coj noj coj ua, nyuaj rau tej neej tej tsav tej kwv tej tij tej tub tej kiv tas zaj tas zog. Es koj twb yuav peb tug txiv puas yog? Peb tug txiv os, hais tias tshuav ib tug thiab no. Tshuav ib tug thiab no. Tus tam sim no yuav ua nom no hais ntawd. Tus tam sim no yog txiv nom no puas yog? Txiv nom txiv tswv txiv huab tais no es yuav huab tais no hais ntawd. Es los ob rab no ob rab phom txij nkawm no hais ntawd. Thaum koj tus txiv xwm, tus txiv thib peb no yuav tuag nws hais cas rau koj? Nws hais tias kuv zov nws lub tsev yog nws ob tug tub, kuv txhob mus yuav txiv no xwb. Hais li ntawd xwb. Hais ntawd xwb, zov nws lub tsev yog nws ob tug tub no tab sis mas lub tsev lawm kuv tsis nyob mas mus lub tshiab tshiab nyob lawm. Thiab lawv muab kuv khi kuv tus plig pw tim no los kuv tsis nyob los kuv tu siab lawm los tsis muaj lawm. Sib tham li ntawd na niam tij na. Cov dab neeg twv heev tas zog, thaij tej nraub qaum ces tsum thiaj tsis ua lawm. Ua li ntawd. Ua no seb, tsis kuj ua no seb tu siab ua no seb. Ua li mas ib tsoom phooj ywg na, kuv coj nej los saib qhov no kuj yog ib qho xov xwm txaus ntshai kawg nkaus na. Peb leej tib neeg mas yog thaum zoo li no lawm kuj yog nyuaj kawg li. Yog li ntawd, vam thiab cia siab hais tias nej leej twg pom no los ho pab hlub thiab. Thaum nej ho hais tias ho txaus siab hais tias, o, tus niam tij no txom nyem, nej muaj ib zaj tswv yim zoo qhov twg yuav pab no los hais rau kuv los yeej puav leej tau na.